Vamos a ir aprendiendo más palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 40 Guaraní 1. Hyakuã Hyakuã Olor. Número 2. Purahéi Purahéi Cantar. Número 3. Omba'apo Omba'apo Trabajar Trabajar. 4. Guata Caminar. 5. Kamby Kamby Leche. Número 6. Hatã Hatã Duro. 7. Hypa Hypa Seco. Ahora vamos a ir viendo las oraciones. 1. Pe hyakuã ápeve og̃uahẽ. Pe hyakuã ápeve og̃uahẽ. Ese olor hasta aquí llega. Número 2. Amo mitã'i opurahéi porãiterei. Amo mitã'i opurahéi porãiterei. Aquel niño canta muy bien. Número 3. Umi kuñataĩ omba'apo mbo'ehaópe. Umi kuñataĩ omba'apo mbo'ehaópe. Esas señoritas trabajan en la escuela. Número 4. Ko'ã kuimba'e oguata pya'e. Ko'ã kuimba'e oguata pya'e. Estos hombres caminan rápido. Número 5. Che túa ojogua kamby. Che túa ojogua kamby. Mi papá compró leche. Número 6. Pe mitã'i osapukái hatã kotýpe. Pe mitã'i osapukái hatã kotýpe. Ese niño grita fuerte en la pieza. Número 7. Che rúgui hypa pe ykua. Che rúgui hypa pe ykua. De mi papá se secó ese pozo. Mucha suerte con la pronunciación.